iveki le yehlabathi lonke yokuphaphela ubuqhetseba uvundlela ubuqhetseba, crimes awareness and crimes prevention, ezinto ze-fraud kule iveki ku-highlightwa ezo zinto abantu bazilumkele kakhulu. Siphiwe ke ubuyile ke asifundisa ke ngokundlela zokukhusela ukusetyenziswa kwamagama ethu ngobuqhetseba ukuze ke singabi ngamaxhomba. Ngokufanayo ke nabaphicothi bencwadi nabazizobi beplani bangamagcisa kwemisebenzi yabo, osomaqhinga nje ke abankone ngamagcisa kweyabo imisebenzi nabo mfondini bathathele bachitha ubusuku kunjanje ubusuku ngalunye bephanda indlela ezintsha zokuba imali okanye ke usebenzisa igama lomuntu ukuze benze ubuqhetse. Baqikelelwa ukuba eMzantsi Afrika kusetyenziswa kwamagama abantu kutya amashishini iibhiliyoni zeerandi rhoqo ngonyaka. Ibekela amatutu kunqabile ukuba abanjwe. Bangaba ukhe walixhoba lokusetyenziswa kwegama lakho kakubi, le nto kuthiwa i-identity fraud, khawubalisela abaphulaphuli bomhlobo wenene ukuba nabo bengahlelwa seso siyeleko. Iya kwikhasi lethu kaFacebook Westbank Asset Management okanye kuTwitter @Westbank uze uquke ke #WestBankHowTo. I-Westbank iza kuphinda ithumele ii-tweet zamabali enu ukuze ke wonke umntu avundle kunjanje wonke umntu ancedakale. Masikhangele ke emnxebeni ngoko uSimphiwe Kangona Spike Mas ukwamkele thina kwi-BX sanje ndicinga uba sonke sazi umntu okhe walixhoba lobuqhetseba. Ndiyathemba ke ukuba baphulaphuli baza kusibalisela okwehle kubo namhlanje ukuze ke nabanye abahlobo bethu bangahlelwa izimeko ezinjalo. Spike, masiqale ke ngokucacisa amagama ambalwa. Into nomahluko phakathi kokubiwa kwegama lakho okanye kusetyenziswa kwegama lakho ngobuqhetseba, lento kuthiwa identity theft okanye identity fraud? Nkosi, nami ndiyazibulisela ematshaweni eBE namhlanje ndibulisana kubo bonke abaphulaphuli bomhlobo wenene. Kubalulekile ukwazi umahluko ukuze ukwazi ukuzikhusela kuzo zonke iintlobo zobuqhetseba. Masiqale ke ngokwebiwa kwegama, lento ke ngesilungu kuthiwa i-identity fraud. Kuza kusetyenziswa inkcazelo yakho yobuqu ebiwe ngomnye umntu. Le nkintsela ke yeba i-ID yakho namaxwebhu obuqu ukuze iboleke imali egameni lakho. Okwesibini ke ukusetyenziswa kwegama lakho ke ngobuqhetseba. Kuxa kusetyenziswa igama lakho ukuze kwenziwe ubuqhetseba, lo nqantloko ke ivela azenze wena ukuze avule ityala okanye afumane umsebenzi. Ja. Spike, ngoko ke kuphela kwento mhlambe ekufunekayo ngompheki wobuqhetseba kukuba afumane amaxwebhu akho buqu. Hayibo, khawutsho ngawaphi lamaxwebhu womuntu ebiwayo ngabatsotsi ukuze kuqhathwe abathengi bemoto bengalindelanga? Enkosi Khawuta, ekuphela kwento ke abenzi bobuqhetseba abamele bayifumane, abafuna bafumane lamaxwebhu alandelayo: i-ID yakho okanye i-license yokuqhuba, i-passport yakho, isiliphu sepeyi, i-statement se-account osilahlileyo, incwadi yetsheki okanye ikhasi lebhanka elidala, si-statement sebhanka yakho, ingxelo zefowuni yakho, ubungqina bokuba uhlala phi na. Ukuba akwasebenzisi lamaxwebhu, icebiso lithi wakazule uwalahle ukuze osomaqhingashe bangawafumani, basebenzise inkcazelo yakho ukuze benze ubuqhophololo. Intoni Spike enokwenziwa ngabaphulaphuli bomhlobo ukuze ke bangathi akwaba xa sithetha ngokuzikhusela kubuqhetseba bokusetyenziswa kwamagama abo? Ubalulekile ke Tshawe ukuba ugcine inkcazelo yakho yobuqu ikhuselekile ngalo lonke ixesha. Ungaveli nje wabelane ngenkcazelo yakho yobuqu, ngakumbi efowunini. Makhe ndithi vandla amacebiso ambalwa anokunceda abaphulaphuli bomhlobo wenene bakhusele amagama abo. Okuqala, ungaze ulahlekelwe i-ID yakho nepassport. Gcina ezincwadi kwindawo ekhuselekileyo. Naxa kufuneka uzisebenzise, hlahla ukujonga ukuba usebenzisa xa bekutheni uphinde uzibuyisele kuwe. Ukuba enye yazo iye yebiwa, yalahleka okanye akuyiboni ukuba iphi, bikela amapolisa ngoko nangoko. Phinda uhlole izitatimenti zebhanki kunye nezitatimenti zamakhadi etyala rhoqo ngenyanga ukuze ujonge enoba kukho nyawo lwemfene kwimali ekhutshiweyo okanye imali etsalwa nge-debit order. Yazisa ibhanki ngokukhawuleza ke xa kukho imali etsaliweyo okanye i-debit. Nceda torho
ungaveli nje ulahle amaphepha. Istatement okanye amaxwebhu inkcazelo yakho yobuqu nezimali okanye krazula amaphepha ongasawafuniyo kufana nqwa namakhadi okuthenga ngetyala ongasawafuniyo qiniseka ukuba uyawasika uze ngaphambi kokuba walahle. Abazingelichele Spike bawafumana njani la maxwebhu buqu nokuze ke bebe amagama abantu babe nezinto kuthiwa zii-originals? Enkosi Bhutiza. Kokuqala Bhutiza ngolwimi lwasemzini kukho into kuthiwa yi-phishing. Ezi zaphula imithetho ke zizenza amagosa asebhankini okanye awenkampani. Bathumela i-email zomgunyathi okanye i-SMS becela inkcazelo yobuqu ukuze kuhlaziywe iinkqubo zabo. Bakwasebenzisa ke ifowuni ukuze bafumane inkcazelo yakho yobuqu. Into entsha mvanje ke bathi unokuphumelela i-voucher yakwa-Woolworths okanye kwa-Spar njalo njalo. Ekuphela kwento omele uyenze kukuzalisa uhlolisiso oluthile uluthumele kubahlobo abalishumi. Emva koko la madudu ke asebenzisa into kuthiwa yi-software xa efumene inkcazelo yakho yobuqu ukuze bangene ngokungekho mthethweni kwi-account zakho zebhanki. Okwesibini ke Bhutiza kukho into kuthiwa yi-skimming. Le ke indlela kuza kusetyenziswa iinombolo zakho zekhadi letyala nomhla eliphelelwa ngalo ngokusuka kwi-receipt okanye kumatshini okhethekileyo wekhadi okopa inkcazelo yekhadi lakho ukuze isetyenziswe ukuyila ikhadi lomgunyathi inenkcazelo yakho kulo. Kugcinwa inombolo yakho kwi-chip xa ikhadi lakho uthenga ngalo kusetyenziswa umatshini wokuhlawula. Ukwazi nje inombolo yekhadi lakho lama qhotha qikili anokuthenga ke ngefowuni okanye ke kwi-internet. Spike yothusa kakhulu into yokuba ungazibona ulixhoba lula kangaka. Ngoku xa sakohlukana mhlambe yintoni emele yenziwe ngumphulaphula omhlobo wenene ukuba kuye kwebiwe inkcazelo yakhe yobuqu? Nkosi Bhutiza, ukuba ukholelwa kwelokuba ukhona umuntu oye weba inkcazelo yakho yobuqu kufuneka uye emapoliseni ubachazele ngoko kwezenzekileyo. Xa ufumene inombolo yetyala kuza kufuneka uqhagamshelane ne-Southern African Fraud Prevention Service. Yiya kuwebsite yabo www.safps.org.za. I-SAFPS iza kuhambisa inkcazelo yakho kuzo zonke iibhanki neevenkile eziphambili elizweni ukuze kungasetyenziswa igama lakho ngokuqhetseba. Ukuba urhanela ukuba bukhona ubuqhetseba kufuneka ufowunele ku-SAFPS kule nombolo 0860 010 1248. Kanti ke apha ekhaya eWestbank sinalo nesebe elikhethekileyo elilwisana nobuqhetseba. Eli qela ke lilusana nobuqhetseba lisebenza kunye ne-Southern African Fraud Prevention Services. Kweli sebe ke abantu esibaqeshileyo ngabantu ebekade bengamapolisa bonke. Bakhona ke labanye iziduko phakathi kwabo. Unokubatsalela umnxeba kule nombolo 011 632 5200 okanye uthumele i-email kule dilisi preventfraud@westbank.co.za. Sithetha nje Bhutiza sinqakula izicelo zobuqhetseba ezingamakhulu ngeenyanga. Ngamakhulu angaphaya kwezitshixo kule minyaka edlulileyo. Sikwancomela ukuba uqhagamshelane ne-TransUnion okanye i-ITC ke okanye elinye iziko elisebenza ngezikweliti. Cela ingxelo yakho yezikweliti ubone enokuba akukabikho mntu na ozenza wena ngokufaka isicelo zemali mboleko okanye benze izikweliti egameni lakho. Ukuba kukho into ekuphosileyo kule nkcazelo ungakhathazeki, sizaphinda kusiyithumele ngeTwitter emva kwenkqubo. Ngoko ke ungalibali kulandela uHashtag WestBankHowTo. Spike masibulele kakhulu ngenxa ixesha. Ndiyacinga into yoba lo mcimbi wokuba abantu bavundlele ubuqhetseba aba obubenziwayo ngabantu sokuchaze kakuhle kakhulu namhlanje. Sibamba ngazo zozibini ke kuSimphiwe uvela phaa kwaWestbank ngokusifundisa ngokubiwa nokusetyenziswa ngobuqhetseba kwamagama, esibonisa neekona zamabhedengu aqhuba obuqhetseba kuzo. Sonke ke masilikhuphe ilizwi kubo bonke abahlobo bethu nezizalwane ukuze ke zingaziboni sele zingamaxhoba obuqhetseba. Ngaphezu koko ke iveki yokuphapha kubuqhetseba kwihlabathi lonke le thuba lethu ke lokudlala eyethu indima.
iWest Bank iza kuzuzisa abaphulaphuli benkqubo zethu zangaphambili ngevoucher yepetrol ye-R1,000 ekuphela ke kwento mmele wena uyenze kule veki kukuphulaphula usasazo lwethu le-podcast oludala nxamnye ke nolutsha ke uze uphendule ke nolutsha lona usasazo ndawonye ke nokuphendula umbuzo ngokuchanekileyo. Umbuzo ke uthi chaza inzuzo ibenye yokuthenga imoto ekhe yasetyenziswa ngomnye umntu, lento kuthiwa zii-benefits of buying a second-hand car. Ukuba ngaba uyayazi ke impendulo yiya kwikhasi lamajelo okuncokola nomhlobo NFM ke phaa kwi-social media, Facebook nakutwitter. Bonke ke abaphenduleyo baza kudityaniswa ke kuze kutsalwe abemnye sizisazise lowo ke ummelo uwelwe ngumqa esandleni kufacebook nakutwitter kwiveki ezayo. Qiniseka kuba ukhona kutwitter phaa 12 emini amaqanda ngolwesihlanu umhla we-20 kaNovemba ube khona wena uzokhangela into yoba ayinguwe na. Kwinkqubo yethu ethi #WestBankHowTo ezayo siza kube sikhumbuzana ngezifundo esizifunde kumaxesha adluleyo. Ukuba unawo nawuphi na umbuzo malungana nezimali zemoto ngaphambili phaa uyazi ke ukuba uza kuthini na. Thumela itweet uze uqabaze ke okanye unxibelelane nathi kwaWestBank ngoko.